Mi ddechreuais i'n yrfa yn Lowr Pantyffynnon yn 40 blwyddyn. Wrth gwrs, dechrau gweithio gyda'n nhad. Y cyflog ges i pan dechreuais i weithio yno oedd sofr un o'r wythnos. Wedi hynny, wrth gwrs, fel o'n i'n mynd yn y blaen, ddath i 1925, ddath Streic Fawr y betws yr adeg ni. Streic gwaith uchaf fel oedd pawb yn ambod i. Ac pryd dath tipyn o derwisg yn y dyffryn gyfan gwbl. Ac tipyn o frwydr hyd yn oed gyda'r polis yr adeg ni. Gas llawer i carcharu. Ac ath hwnnw i bio ac yn 1926 y Streic Fawr. Ac yr adeg ni oedden ni ddim yn ceisio am un welliant, ond ceisio dala yr hyn oedd gyda ni ar y safon yda ni ar hynny o bryd. A wedi 9 mis o streic, fe orffon i fi nôl bron ar dilerau'r mistri wedyn. Ac o man i mlaen, wrth gwrs, dath tynnu mas yma yn y gwaith wedyn yn 1928 am ychydig. Ac tynnu'r crits mas, crits hynna. A o'n i'n gallu tynnu mas. A mynd i'r unemployed school pryd ni, y tir dail, a cael rhyw 6 o'r wythnos, a yr addysg. Gymaint o addysg ag oedd e. Ysbwyd mlaen, wrth gwrs, hyd i gychwyniad yr Rhyfel Fawr. Ddysa. Ac fe stopwyd y gwaith yr adeg ni er mwyn y reorganisation basis, wrth gwrs. Ac wedi hynny, i ddechreuas, wel, wrth gwrs, beth i'n gweithio wedyn ni lawr yn Pentre Mawr. Wedi 1945 wedyn, fe ail gychwynodd Pantyffynnon. Ac y rhai sicrhau i chi o'n i'n falch dod nôl oherwydd y trefili. Ac o'n i'n mlaen, wrth gwrs, yn pen ychydig, fe ddath y nationalisation. Wel nawr, o dan ar y ddewyd y nationalisation, fe osodwyd ni gredu bod ni'n berchen ar y gwaith yn ynen. Ond os dim llais wedi bod i ni fel gweithwyr i drefnu dim. Ac wrth gwrs wedi derbyn a wedi dod dim llais gyda'r manager. Mae'r trefniadau i gyd yn dod o'r goruwch wedwn ni. Ac o ganlyniad wrth gwrs i ni gwynebu nawr gweld y gwaith yn ced. Ac wrth gwrs mae'n dipyn o golled i'r ardal ac colled i bob dyn sy'n gweithio yno. A dwi'n teimlo bod Pantyffynnon wedi cael ei gau, nid oherwydd bod e ddim yn talu, ond oherwydd bod yn angen i yn y gweithfeydd eraill yma. Cenedrau, Abernant, a Cwmgwili, a'r Morles a llefydd yna fel yna. Wel nawr, i ni gwynebu heddi, codi'r pai ola, a gweithio'r tyrn ola. Wel nawr, mi colli'r gymdeithas yn dipyn o anffawd yn y mywyd i. Bydd e'n bwlch yn gywir fel sen ni'n mynd i'r fynwent. Byddai'n teimlo yn dipyn yn alarus, ymhell o fod yn llawen o lia. Bod y clawr wedi cael ei gosod ar enwaith. Ond yr yni gysur byddai'n teimlo, taw ni bydd yn gosod y clawr ar yr enwaith, a nid yr enwaith yn gosod y clawr ar ni.